Национальная библиотека Хакасии пополнилась трудами известного преподавателя, доктора философских наук Ларисы Анжигановой. Заслуженный деятель науки подписала соглашение с учреждением об оцифровке своих книг. Лариса Анжиганова — работник Высшей школы Хакасии и автор более 200 научных работ, учебных пособий и монографий. Она участвовала в разработке республиканских программ в области образования, культуры и сохранения хакасского языка, развития межэтнических отношений. Соглашение позволяет оцифровать её труды, после чего они станут доступны читателям в любом уголке мира. У профессора есть хобби для души, она любит рисовать, поэтому в знак особой признательности работникам библиотеки за оказанную честь она также представила выставку своих картин, исполненных жидким акрилом. Лариса Викторовна уверена, книга всегда будет великой ценностью человечества. Не так много людей уделяют времени бумажной литературе, потому что мы все с клиповым сознанием, мы все просто зависли на гаджеты. Но что такое книга? Ведь читать, ты читаешь книгу, это какая-то линия мысли, ты за ней следишь, и она глубокая, она длительная, она, может быть, по своим законам развивается. Это оказывается очень важно для развития человеческой мысли, человеческой души.